Shalom, shalom, bien-aimés. Aujourd'hui, nous allons parler de Togbe Zewuto qui porte des accusations à l'endroit ou bien qui traite l'évangéliste Franck Bechi de faux par rapport à son intervention ou bien par rapport au témoignage que l'évangéliste a rendu dans son camp. Donc, sans plus tarder, suivons la vidéo. Avant tout, n'oublie pas de t'abonner, liker, partager et surtout, abonne-toi si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne. Suivons tous ensemble la vidéo. Body on the way. Le carrefour le agɔe be échanger abe carrefour tututu, c'est une femme folle, elle est folle, elle s'est déshabillée complètement et mele gblɔ na mama kple enye kple PDG yi ke yi teƒea be ɖe ame ma sɔdza wònye. I was Ye telling kɔa my ye be wife ƒometɔwoa that that woɖu person, dzoe. that person was a soldier. Alo leke magblɔe do hã. Wosa gbede. And the family members used the diabolic power on her. Togbɔ be dze aɖaba vɔ eva le mɔa dzi le dzi tsa le enu ya me be ee mebi dzi kakaka I was ne mekpe angry. matrɔ kpe mekpe matrɔ kpe I will look at eyi and megbɔ look at va her ɖe. again. As I came back, Menɔ anyi megblɔ na Yehowa be I told Jehovah medze si to ya dzi va o lo. that she doesn't know the place. Body. This place, this place. But, Ame yi ɖo dɔlélea nɛ. but the person that put that Atrɔ yi edzi le zã ya me. Amen. That that sickness will go back to the sender. Nye frère, mi se nyawa. Wale kpɔ aɖaʋatɔ le Carrefour le nye va goa nyi ve. Be ɖe godi le saɖi dza aɖaʋa. Le nya zi ɖeka wo sɔdza enyo amea. Le gbatɔ do dzesi zi ɖeka nya bena yi be ƒometɔwoe do aɖaʋae. Sagbedoe wɔ nu kple be dza aɖaʋa. C'est bien. Esia me da aɖaʋa dɔa nɛ o. Me mewɔ ŋku zi ɖeka aɖaʋa dɔa vɔ nɛ ka nɛ zi ɖeka o. Meyɔ Jehova zi ɖeka bena aɖaʋa dɔa ne vɔ nɛ zi ɖeka zi ɖeka o. Le be menya etoa dzi vɔ. Egɔme ne wo katã aɖaʋa dɔa la vɔa, eɖo ava toa dzi. Etoa dzi wɔna ma me Yesu Kristo yo me Jehova yo. Fifia ke woale gbe du gbe va toa dzi kɔa, ame yi ke do aɖaʋa dɔa mea, aɖaʋa ne trɔ yi dzi. Ye koe aɖaʋa ne nɔ nyɔnua dzi. Ya ne dza aɖaʋa da ɖi. Mewɔ ŋku zi ɖeka si be leke Yesu Kristo do go aɖaʋatɔ le bliŋgã me. Ye ko wonya gbɔgbɔ vɔ̃ do go ɖe eme. Wo ko ŋkume kɔ ne ko wokplɔe ɖo. Woya le kpɔ aɖaʋatɔ ɖe asi ŋuti vɔ le nya. Le ɖo ŋusẽ, ɖo nukpɔkpɔ nya bena eyi be ƒometɔwoe do aɖaʋae. Vɔa ke le ɖe asi le aɖaʋa me nenema wɔ gbe va tsɔtsixɔa me kɔa, yi be aɖaʋa yi me yi ke do aɖaʋa ne trɔ yi dzi ɖoa le bi dzi ŋutɔ. Le ɖo le bi dzi vɔa meɖo compassion. Ɖoa eɖo la va tsɔtsixɔa me ava gama. Kasi ɖe ya mi prepare nɛ ne ba wɔ. Meda aɖaʋa dɔ le mɔ dzi o. Me mi mefɔna matakli le mɔdodo dzi o. Mi meyina kɔdzi vɛ dana dɔ ne dɔnɔwo o. Miava vɔ ya mi sasa ye amewo tsɔtsɔ ne woyi kɔdzi kɔ ɖe me kplɔ awɔ avɔ ma zã kɔa gawoe kɔ atsɔ na amewo le kɔdzi ko kɔdzi wa gba kɔdzi la vɔ ɖe. Miwɔ nuɖuɖu tsã la. Tsɔtsixɔa me ɖe ŋku gã yi ke Yesu Kristo wɔ kɔa ɖe ye womate fia ame le eme ice klɔ kɔ ame ata fu ame ɖe eme wa ɖe. Ne miwɔna ŋku kɔa ɖe amewo ne sɔ gali vi ɖe, ami vi ɖe, ayi vi ɖe, mɔlu vi ɖe, woasɔ woasɔ ŋkua tobui vi ɖe sɔ da ɖe edzi ye miado gbe ɖa ba dzi ɖe edzi. Ne menyo oa ɖe, edɔléle gã yi ke le Togo dzia ɖe ye koe nye dɔwuame. Amewo dze aɖaʋa le du ya me parce que adɔ le woawo. Les gens amewo dze aɖaʋa parce que adɔ le woawo. Ame ɖeke mewɔ nu ɖeke kple ame ɖeke o. Adɔwuame koe. Fifia ega yawo keke le dua mea, nyɔnu gbogbo mawo le gama woava si gba woƒe gawo kaka mia mi rakle kekekeke parce que mi va nɔ nya ma gblɔ nɔ mi wɔ ŋku ɖefia ma bena ɖe me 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 dɔdada kple mɔ ko Yesu Kristo o. Nyɔnuwo ne woda va kɔa ɖe ne wosɔ gali vi ɖe, ayi vi ɖe, mɔlu vi ɖe, surabi vi ɖe, ŋkɔtobui ɖe nɔ dzi ne miado gbe ɖa kɔa ɖe ne ba dzi ɖe edzi. Wò ŋutɔ ye nye Mawua, nye nye amlimaze nye wokɔ tɔgbɔtɔ me. Eme da kɔ ne dukɔ ya keŋ lo. Eme da kɔ ne mi pitepitepite lo. Nyawo. Beble ɖe dzi ko mi nɔ te ɖo le tafu dukɔa ke lo. Bien-aimé, nous allons vous laisser suivre une autre vidéo de l'homme de Dieu et tu vas donner ton point de vue en commentaire, liker, partager et surtout n'oublie pas de t'abonner si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne. Active la note de notification pour ne rien manquer des actualités chrétiennes. Ye nyɔnu ɖe va eɖo ƒe si gbe be ƒe ma 50 ans. Et une femme était là, elle peut avoir l'âge de 50 ans comme ça. Vɔ meɖe srɔ̃ kpɔ o. Mais elle ne s'est jamais mariée. Praise the Lord. Alléluia. Eye nyɔnua Et la femme là, medo taflatse. Je m'excuse beaucoup. Aɖuwo aɖuwo mu le aɖu ɖewo mu le gɔme nɛ eɖewo mu le dzi. Au-dessous, dans sa bouche, il y a certaines dents en haut comme en bas. Elle a perdu certaines dents. Eye ɣleti mi do megbea. Le mois passé, nenema le secrétariat ko ye wòva. J'étais au secrétariat et cette dame-ci était arrivée aussi. Ye me le yi kɔa eƒu du kaka kplɔm ɖo. Et j'allais, l'homme de Dieu allait, elle a couru, elle me suivait. Mebe nyɔnu nu ka ne dzi be Mawu ne wɔ na wò? Dit femme, que veux-tu que Dieu te fasse? Vɔ megblɔ nya kple dzibibi. Mais je l'ai dit avec colère. Etsi kli zi ɖeka. Elle s'est arrêtée soudain parce qu'elle a eu peur. Mebe o, nye ŋutɔ me va bɔbɔ ŋkunye me avi ɖe mia ŋutɔ mi nya ŋkua me. Finalement, Gaɖewo me ne me nyina ŋkumea. Quand elle Metrɔ va bɔbɔ ŋkume me be o gblẽ nu ka ne dzi Mawu ne wɔ. Et l'homme de Dieu est revenu en lui, il m'a dit maintenant que veux-tu que je te Ebe fasse? ɖe. Elle dit, Papa, nye meɖe srɔ̃ kpɔ o. Papa, je ne me suis jamais marié. Ye ŋutsu ɖeke mekpɔ nam dzi nam asi o. Et aucun homme ne me voit pour me faire la cour. Ye me be kpɔm ɖa. Il dit, regarde-moi. Mele fie fia nu nye mu dzɔna dzi nam oa. Lorsque l'homme de Dieu est là, est-ce qu'il ne plaît pas aux gens? Ye mele gblɔ ne nene. Oh, je disais à cette femme comme ça que le mois passé, que comme là où je suis là, est-ce que je ne plais pas aux gens? Etsi ema le ƒonu bɔ me be me be ɖe. Je dis, hein, Enu nye me dzɔna dzi nam oa. est-ce que je ne plais pas aux gens? Mawu wɔe do ɖe be be ɛ. Et Dieu l'a fait d'une manière, elle a dit oui. Ye me be Il dit, tso egbedzi amewo la lɔ̃ nyawo gbɔ kaka gbe. À partir d'aujourd'hui, les gens vont t'aimer jusqu'à dépasser. Praise the Lord. Alléluia. Ye kɔa. Et là, Ye wòtrɔ dzo. Elle est retournée. Ye me le xɔ amewo tsɔ ko ye wòva va gbɔnye be. Hier, lorsque je recevais les gens en audience, elle était arrivée vers moi me disant que, Ebe papa. Dit papa, Ŋutsua. Homme, Oh. Oh. Ebe ɖe. Elle dit, Papa eyi aha. Ɛ ɛ ɛ ame yi me be na sɔ ga na sɔa nye me be na ya me kɔ vɔ nu ka me be ne sɔ ga sɔ wɔ. J'ai demandé à ce qu'elle fasse quoi avec l'argent que j'ai demandé de donner. Meɖe kuku ebe ne sɔ ɖo aɖuwo. Ok yi. Ɛ. Evɔ yi. L'homme a demandé à ce qu'on donne l'argent à cette dame d'aller replacer les dents qu'elle a perdues dans sa bouche. Ye egblɔ nam be. Elle me disait, Am ye me be wo me xɔ gbe na ame ɖe be ya va kpɔ ame ɖe le wo domea. Bon ɛ tsatsatsa yi xɔ gbe nɛ be ya be ya gava yi wɔ ɛ ya va yi biɔ ta na ye ya wɔ ɖoɖo zi ɖeka ana gbe me be o ma dzidzi o ne va yi biɔ ta ne biɔ ta na wo kɔa ya ye ne biɔ ta na wo kɔa ne wo ne wɔ liste nɛ ne wa wɔ nu ya tsatsatsa ne mia wɔ nu ya vɔa enu yi me dze ma wɔ na wa ɖe. Mais ce que j'ai voulu te faire, Aɖuɖoɖo mu dzɔna dzi na wa. Est-ce que tu n'aimes pas replacer les dents? Je m'excuse, hein. Ebe bie ɖeka mele esi o ye yia wowɔ akɔnta na yawo be ɖeka be 60 000. Et il dit qu'elle est allée, elle n'a pas un franc. Quand elle est allée, on a fait les calculs. Oh ben, pour un dent, ça fait 60 000 francs. Ye me kpɔ nu me nɛ ɖaa kaka kpɔa ye me to na. J'ai sondé dans sa Ɖeviawo be bouche. wone va. J'ai dit à mes enfants de venir. Eme be eto vɔ ye me be wone yɔ nyɔnu yi le yi ɖa kɔa ne yɔe ne wòatsɔ ga ya tsɔ nɛ abe ne yi ne wòava yi ɖo aɖuwo ga me ne ŋutsua ga kpea wòaganɔ fain na wo. Et quand elle est sortie, j'ai demandé à mes enfants de l'appeler, lui donner une somme pour qu'elle, lorsqu'elle va retourner, elle va replacer les dents. Lorsque l'homme là va la revoir, elle serait encore jolie devant cet homme. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Satana gblẽe nene wɔe kui nya be leke wòva le tsã ame ɖe makpɔe wòadzo vɔa eye Mawu ƒe asi, Mawu ƒe ami sisi va edzia. Amewo lɔ̃ ebe nya gbɔ. Fifia ekpɔtɔ be ɖe míawɔ ŋutilãmetɔ. Hein? Après que la main de Dieu est venue sur elle, que l'ennemi l'a détruit, maintenant elle est devenue une chose aimable. Maintenant nous devons faire du côté du physique. Menya be les gens peuvent critiquer. Amewo la te he nya wa nu yi me wɔ ma. Le ya vɔ critiquer non. Amewo la he nya wa Leke wɔ abe ne yi secrétariat va yi xɔ ga. Nye me dze si le afi ɖe o, nye me kpɔe le afi ɖe o. L'homme de Dieu ne la Ne menye connaissait yi pas. me dzo le secrétariat o, va kpɔm nyi sɔ wa ƒu du, va kpɔm ma, nye me dze si. Si c'est pas qu'elle était venue l'autre fois me voir au secrétariat, Vɔ elle ya a couru. va be yeava dzi ɖase nam be ɖe. Mais elle était là pour me rendre témoignage que Mawu tsa amlima na ye. finalement Dieu a opéré des mystères pour elle. Eye Mawu nye yi ke tsa amlima nyea megadzi be ne ganya kpɔ wu nene. Et mon Dieu qui a opéré ce mystère, je voudrais qu'elle soit plus belle qu'avant. Ta Mawu wɔ wò nènya kpɔ medzi be ɖe. Dieu t'a fait beau, belle, mais je voudrais que Ne kɔ gatɔ ɖe atsɔ do go. Amen. Qu'il te fasse rencontrer par un pacha, un Richard. Ame ye dzrana ame ɖo. C'est quelqu'un qui peut t'arranger. Ame ɖe ŋgaflu mi o. Et ne vous y trompez pas. Ame ye dzrana ame ɖo. C'est quelqu'un qui va arranger son frère, son Même ne Mawu nye wɔ tsi amlima le agbewo me nèkpɔ dɔ le afi ɖe yi ke nudodo yina dome le asiwòa, ne mesea, makpe ɖe ŋuti o. Nànya kpɔ ne nèɖo dɔa mea, woanya be Hallelujah. yewoxɔ ame ɖe. Amen.